Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит иахьа Аԥсуа ҭҵаара институт ахь имҩахыҵыз. Иахьа аԥсуа ҭҵаараҿ имҩаԥысуа уи ҭоурых хҭысуп, зегьы ицаҳзеиԥшу, иахьатәи аамҭа азыҳәа иаҳа ауаҩы дзызхәыцша, ҳажәлар агәаҟра-ҵәаҟра изҭагылаз аазырԥшуаз, имаҷуп ҳәа ҳазҳәом, аха макьана инагӡаны ҳҭоурых ҭызҵаауа, ҳҭоурых аҿахәы зҳәо аусумҭақәа нагӡаны иҳамаӡам. Иаҳа ихадазар ҟалап аибашьра иалахәыз, згәы ҭрысыз, ишәаз, ӡатә зхы ҟазҵоз, зылаӷырӡ каԥсоз, зыԥсы зхыхны ҽаӡәы изыҳәа аҭира иазыхиаз ауаа аибашьра иалагылан урҭ излаԥшыз, аазырԥшыз. Убарҭ ашәҟәқәа роуп, иаҳҳәап, иаҳараӡакгьы лара автор, иахьа ҳзыхцәажәо Шьазина Џьапуаԥҳа акыргьы илҭахӡамызт, акыргьы иҵәахны илыман, аха ари мышкызны шәҟәны иҭсыжьып ҳәа акәымкәа, мышкызны сара сызлысыз, ашьа злыҵыз, маҷк иадамхаргьы зыхәраҿы аҳәара сахьӡаз сашьцәа, сҩызцәа, убырҭ ртәык аасырԥшып, убырҭ ртәык сҳәап ҳәа дзықәшәоз лџьыба иҭаз ақьаад папкоуп, мамзаргьы блокнотуп ҳәа ҳазҳәаӡом иахьеи уахеи, зны ақәа, зны алаӷырӡ, зны ашәара, зны аӡы урны укәытра баахо анцогьы ианымхозгьы ыҟоуп. Насгьы иагьа ҭынч ԥсшьара уманы утәазаргьы, угәы хыҭ-хыҭуа иахьа ула иабаз, зыԥсы еиқәырхара уахьымӡаз итәы хьааган уаныҟоу, уи узлаԥшыз аҩрагьы цәгьоуп. Сара агәра ганы сыҟоуп, ари аҩымҭа, ари ашәҟәы зауз, иаԥхьаз еилышәкаауеит ибзиаӡаны шаҟа гәырҩеи, шаҟа хьааи, шаҟа дара иааины ҳҭоурых лара дызлахәыз, лыла иабаз азыргашьа дақәшәаз. Даараӡа ҳаԥсуа ҭоурых азыҳәа, ҳаԥсуа еибашьра азыҳәа акырӡа зҵазкуа, акырӡа зыԥсадгьыл бзиа избо, зыԥсадгьыл пату ақәызҵо, уи шеиқәырхатәу, уи иахьа уахеи ана-ара ирҳәо шьала икәабоуп ҳәа, баша ажәамкәа иҵабыргыҵәҟьан шьала икәабо ҳтәыла шакәу убаратәы еиԥш иҟоуп. Уи телехәаԥшрала Анцәа иныҳәаша Аԥсны афырхаҵа Ҭали Џьапуаԥҳа иҭылхыз иахьа уахеи иаҳбо, зны-зынла умқәыԥсычҳакәа узахәаԥшӡом, зны-зынла урҭ аибашьцәа афырхацәа иҭахаз рҭаацәа рыла узҭаԥшӡом, избанзар уаргьы иуду ауал атәы удыруеит. Уи атәы ҳақәиҭлымтәит, аха исымҩатәны исымҳәар ҟалаӡом, Ҭали Џьапуаԥҳа лакәхеит егьырҭ аҭоурых ҭызҵаауа алшара рызҭаз, лара иахьа уахеи дызлаз, илбоз. Аха убри убас еиԥш илҭаххеит, са сҭыхымҭақәа ажәлар ирбахьеит, ана-ара аӡбахә зынӡаск ишәымҳәан, уи ахроника шәҟәны иҭыҵзаргьы, уи зынӡаск ицәыршәымган лҳәан, ҳақәиҭлымтәызт, ҳаԥхьа иқәӡам. Аха абарҭ аиҳәшьцәа ҩыџьагьы, дара злагылаз, ирывагылаз, рызынтәык зегьы ирылшаз, рызынтәык зегьы иаадырԥшыз, иахьа хәыҷык ушьараҟны уанааилак, уазыгьежьны ахҭыс атәы агәаларшәара цәгьоуп, уимоу, иахьа мышкы шьыбжьонӡа угәылагылан уи ахысреи аҵәаабжьи ашьаарҵәыреи зыԥсы зхыҵуеи ртәы унапы ианны уанцо, ҽыҭк иадамхаргьы иахьа ҳаԥсадгьыл сзеиқәырхозар, ҳхы исзақәиҭтәуазар ҳәа амҩа уанылалак иаҳагьы иуадаҩуп. Сара исуалны исыԥхьаӡоит иеибашьыз, иҭахаз ҭаацәа абра шәыҟоуп, абџьар зкыз абра шәыҟоуп, Аԥсны афырхацәа. Иаҳҳәап, аҳәынҭқарра ахьӡала ҳамҭа дук имоузаргьы, гәык-ԥсыкала иахьатәи амш, иахьатәи ҳиааира ааигәа зтәыз зегь шәҿаԥхьа схырхәоит. Азин сышәҭозар, абри иахьатәи ҳаилатәара аҵыхәанӡа ҳалацәажәан, гәҭыӷьӷьаала, дарбанзаалак иаҳҳәаанӡа, минуҭктәи аҿымҭрала иахьатәи ҳиааира. Иақәнаганы, иԥҟараны ишьақәгылахьеит, аныҳәаҿа ҳҳәоит, зны ахԥатәи, зны аԥшьбатәи иҭахаз шәыԥсы ҳмырԥхашьааит ҳәа. Уи зеиԥш ажәахеит, цәаныррак зҵам акәушәа иҟалеит џьара-џьара. Аха даҽаџьара уи гәыкала изҳәо, зыԥсы дахылҵыз ахшара ан уаха дмыцәаӡакәа ишылхылго, ахьҭеи амлеи ахьаа шылчҳауа, лысаби изхара дыцәандаз ҳәа дышхәыцуа еиԥш, аӡәы ахьаацәгьа ихигеит, аӡәы амбатә илшеит еибашьра. Иара изылшазгьы ак сылшеит ҳәа иҳәаӡом. Избанзар, ауал шиқәыз идыруан иԥсадгьыл аҿаԥхьа, иуал ишәеит. Убас еиԥш сыԥхьаӡоит, Шьазина Џьапуаԥҳа луал лшәеит. Сара ҽазнык еиҭеисҳәахуеит абри ашәҟәы, 50 шықәса раԥхьа илыҩлаз мчыла илымҳхит. Илымҳхит, избанзар абри сара схы ала аӡы рызгошәа иҟамлааит ҳәа, убри Аслан Аҩӡба ибзоуроуп, абри иаҳан, ҳахәаԥшып, иаҳбап ҳәа, иахьа уажәраанӡа аибашьра мшынҵақәа еидкыланы иҭижьуа даҿын, Шьазина лтәы аниба, илымихит. Абри иаԥхьа иқәын, иаԥхьа иқәыз снахәаԥшып, ҳшеицәажәоз иҟалома сҳәан, уахәаԥш, иҳәеит. Аиаша сҳәап, бӷьыцқәак сахьаԥхьаз схәы-сжьы иргылт ари, аибашьра иалагылаз, зшьа зылҵыз ашәара, имиц реира зҭахымыз ауаа, ацәгьара ҟазҵоз, убарҭ рҟны сара сануп, сара сеиҳәшьоуп, сара Аԥсны салҵит, сара сабацәа ирҳәоз Аԥсны ҳахьчап ҳәа, убри сара сахаҵгылап ҳәа лҳәоны, убас еиԥш абџьаргьы лкит, убас еиԥш ахәшәгьы, абыӷьшәгьы, уимоу, лышәҟәы ианыԥшуеит, лара дақәиҭзҭгьы, абри иҭахоз аҷкәынцәа, амбатә зылшаз, иабиԥаҵәқәаз, лара дақәиҭзар, лықәра дахалан, лықәра иагырхан, ирзацылҵар ҟаларын. Аԥсуаа ирымҳәои, аиаҳәшьа лылаӷырӡ ахькаҭәо ашьац былуеит ҳәа. Ара ашьац збылуа алаӷырӡ акәӡам, ашьац наунагӡа имаауа, иҳақны, иузымҭиуа, узымнахуа, узымнаахо, ашьа ахькаҭәаз, адгьыл иԥшьахаз, дарбанзаалакгьы шәшьа злаҭәоу, иарбанзаалакгьы иахьа Аԥсны инхо, иаԥсыуан, зыԥсадгьыл зхы-пату ақәызҵо, убарҭ бираҟҵас ирхагылаз ҳбираҟ, ҳиааира иану амаҿа, ақәра иану аеҵәақәа адунеи зегьы иахыҵыртә еиԥш иҟазҵаз шәоуп иахьа ааԥхьара заҳҭазгьы. Абри итәоу зегь шәыхьӡала, Аԥсуа ҭҵаара институт аус зуа рыхьӡала, дарбанзаалак абри иақәымшәаз, абри изымааиз зегь шәыхьӡала иҭабуп ҳәа расҳәоит аҩыџьагьы. Аӡәы Аԥсны дафырхаҵоуп, егьи дафырхаҵам ҳәа сҳәаӡом, Леон иорден ланашьоуп, лара илыцеибашьыз зегьы, илывагылазгьы, рнапы ахьымнеиз, ркамера ахьымнеизгьы урҭ хьаас ирымоуп, убарҭгьы фырхацәаны, убарҭгьы иахьа абра иҳалатәаны иҳацгәырӷьар зҭахыз роуп, убарҭ рыхьӡалагьы иҭабуп ҳәа расҳәоит. Ашәҟәы ҿыгҳарала иҟалоит идузар, ашәҟәы иахцәажәазар ҟалоит хӡыргарак аҳасабала, аха ашәҟәы абри ахҭыс анцо аамҭа азыҳәа ауаҩы аеҵәа кыдиԥаартә еиԥш данныҳәо, исабицәа иара имч мхо ҳазшаз Анцәа иҟынтә цхыраарак иоундаз ҳәа ажәҩан даҵаԥшуа, уаҳа гәыӷырҭа имаӡамкәа данныҳәо, ииҳәо ажәа иаҩызахеит абри ашәҟәы иану. Уи асахьаркыратә литература, уи аҭоурыхтә знеишьала, ус еиԥш аԥсҭазаара аҟны иҟоу атеориатә знеишьақәа рыла ари ашәҟәы узеиқәыршәаӡом усҟантәи аамҭа азыҳәа. Уарма напала ахә ҿаҳәо, уарӷьа напала уаҩуа изыҟалаӡом, аха араҟа ухықәкы иҟоу ушьҭахьҟа ухьамԥшӡакәа, уара ухатә ԥсҭазаара акы уеилаҳан анагӡара уҭахӡамкәа иуҭаху аԥсадгьыл иаҵагылоу аҵеицәа, убырҭ рыԥсеиқәырхареи, хықәкы хадас иҳамаз Владислав Арӡынба шәааи, ҳаԥсадгьыл ҳахьчап ҳәа зиҳәаз аҵыхәанӡа анагӡареи. Иҟалап, уи 50 шықәса иҭымҵыцыз лымшынҵа лырҽеира лҭахызҭгьы, еиӷьылтәра лҭахызҭгьы алшара лыман. Уи иҵәахыҵәҟьан, иҵәахын, избанзар, убриаҟара аҟынӡа аибашьра ахьаа, аибашьра ацԥхь, убриаҟара аҟынӡа лҩызцәа рыхӡыӡаара, рыбзиабара ныԥшуа иҟоуп. Уи имцу акгьы ыҟаӡам, зегь ҵабыргуп. Уимоу џьара-џьара илҳәоит дызхьымӡаз, илзанымҵаз, абарҭ дарбанзаалакгьы ихигоз иҩныҵҟа рыгәҭахәыцрақәа, ицәалашәарақәа, ихьаа, игәырҩа, иҭаацәеира иахьеибамбоз, мамзаргьы лара лаҳәшьаԥа харада, барада, ма џьара иԥсыбаҩк рбасгьы, маҷк иадамхаргьы гәыжьжьагахон. Убарҭқәа зегь дыриааины, иҵабыргны, аибашьра зхызгаз, аибашьра иаршәаз, аибашьра ахьаа зызнажьыз, зыхәра аҟоу, урҭ зегьы иаҳа ирзааигәан ирыдыркылоит. Анцәа сиҳәоит, ҳара ҳиааира 20 шықәса ахыҵра шазгәаҳҭо еиԥш, иааиуа абиԥарақәа зқьышықәсала уи амш азгәарҭо, абас еиԥш аибашьра иалагылаз, аибашьра рҭоурых атәы аазырԥшыҵәҟьар зҭаху хьаҳәа-ԥаҳәада рҩымҭақәа ҭыҵуа, иззыркуа, иаԥхьо рзыҳәа цәанырраны аԥсадгьыл аҿаԥхьа ауал шрықәу дырны, рыԥсадгьыл аҿы руал нарыгӡартә еиԥш, агәымшәареи ацқьареи рыланы абызшәеи аҵаси ҳбираҟ ахаан азыҳәа ҳҳәынҭқарра иахашәыршәыруа Анцәа иҟаиҵааит. Уи ажәлар рҳақ, ажәлар ргәахәа налыгӡеит. Нышәынҭрак аҿы шәҭқәак анышьҭоуҵо, угәы маҷк ихьаԥсоит, угәы маҷк иҟәандахоит. Ари шәҭым, ари баҟоуп. Дарбанзаалак иҭахаз, дарбанзаалакгьы иахьа згәы бзиа, зхы бзиа, хьаҳәа-ԥаҳәада аибашьра иалҵыз рзыҳәагьы хьӡырҳәаганы зегь ҳзыҳәа иҟалҵеит. Анцәа иумҳәан, ҳа ҳаҵахазҭгьы ари аҩыза ашәҟәы ҳзыҩӡомызт, ари аҩыза еилатәара ҳауӡомызт, ас еиԥш ҭынч ԥсҭазаара ҳаман ҳусқәа наҳагӡо ҳзыҟалаӡомызт. Ус еиԥш еидгылароуп. Еидгылара ҳагымхааит, ҳәоуеиқәшәара ҳамазааит, ҳаԥсадгьыл аҿы ҳаӡәыкны, ҳаԥсадгьыл аҿы хык еицҭаҳаршәуа, аиаша еилкааны аиаша еицынаҳагӡо, агәаԥхареи алшареи ҳаман, дымчыдан аӷагьы цәгьабжьаз ҳәагь Анцәа ҳазшаз аамҭа бзиа Анцәа ҳҭаиргылааит. Шәгәыхәтәы Анцәа шәахьигӡааит, иахьа иааиз ажәак зҳәар зҭаху зегьы маҷ-маҷны дасу шәгәы иҵхо здыруеит, дасу шәгәы иахәо здыруеит, дасу шәхьаақәа хызтуа ҟалеит издыруеит. Аха зегь нагӡаны аҵыхәанӡа иузҳәаӡом. Ҳара ҳколлектив Аԥсуа институт изауз зегьы, уамакала зегьы абызшәа аласреи, аҭоурых аарԥшышьеи, ацәанырра амҵәахреи, ахаӡырымгареи атәала ахы накит, усгьы ихыркәшоуп. Мушьни Лашәриа, еицырдыруа аԥсуа поет, аҵарауаҩ ду, академик, абри ашәҟәы анисҭа ауха дмыцәаӡакәа даԥхьеит. Цәаҳәақәакгьы иҩит, убригьы анаҩс сышәзаԥхьар сҭахуп. Сара сыхьӡала, аколлектив ахьӡала иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Абри ҭалыжьуп ҳәа исҳәар сҭахуп. Аслан Аҩӡба ажәа исҭар сҭахуп. Аслан, ухаҵкы сцеит, жәақәак. Шьазина, ауаа бзиақәа зегь реиԥш, Шьазина зысҳәо, Шьазина Џьапуа-ԥҳа лоуп, апрезидиум аҿы итәоу, ауаа бзиақәа зегь реиԥш даара дхасоуп. Ахӡыргара бзиа лбаӡом. Уи уажәы уа дахьыҟаз, иҟалҵаз, уи аҵакы закәу, сара салацәажәан исҳәаӡом, егьсзымҳәозар акәхап, аха акзаҵәык исҳәо, Шьазинагьы, лҩызцәагьы, дыԥҳаума, дхаҵоума, игылаз зегьы ишәҳәо шәымоуп, адневникқәа змоугьы шәыҟазар ҟалап. Убырҭ, убри ацәыргара шәацәыԥхамшьан. Избан акәзар, шәхы акәӡам иӡырыжәго. Иӡырыжәго шәганаҿ игылаз ауаа роуп, шәызҿыз аусоуп. Уи аҵак дуӡӡа амоуп иахьатәи ҳаамҭа аилкааразы. Нас уаҵәтәи аамҭа иааиуа азы иацы иҳамаз амырӡразы. Ари иахьа ҳазлацәажәо ашәҟәы ахаҭа анысымҩа мацара акәӡам иунарбо. Иунарбо абри ҵакыс иамазоуп. Ауаа зегьы хықәкыс усҟан ирымазоуп. Уа, нас, иаԥхьахьоу шәыҟоуп, имыԥхьац шәыҟоу зегьы иҵегь шәаԥхьозар акәхап. Уа зны-зынла зҵаарақәак ықәлыргылоит, абри иахьа ҳазҿу аҿы иҳавагылам уаҵәы лақәас ицәыригои, ҭыԥс иааникылои, ҳашԥаҟало ҳәа. Абарҭ ауаа ҳаиқәзырхоз убасҟан, 30 шықәса раԥхьа ихәыцуан, иахьа ҳашԥаҟало ҳәа. Иахьагьы даҽа 30 раԥхьа, 30 шықәса рашьҭахь ҳашԥаҟало ҳәа ҳамхәыцыр, 30 шықәса раԥхьа иҟарҵаз зегьы башахоит. Убри ҳара ҳҿы иӡыр ԥхашьароуп. Ихьымӡӷуп, ԥхашьароуп, амацароуп. Убри аҟынтә иаҳдыруазароуп иацтәи уаҵәтәи шеиҿаԥшу. Иахьатәи аамҭа урҭ рыбжьара еицҳаны ибжьоуп. Иахьатәи аамҭаҿы адәы иқәу ауаа зыԥсы ҭоу макьана иаҳхамышҭуазароуп, зыбзоурала адәы ҳақәу. Сара уи зегь зысҳәо ара ашәҟәы зыҩыз Анцәа иџьшьоуп. Аӷьара ҳәа дҳалагылоуп, аха уа иану абжеиҳарак ҳалагылаӡам. Лула лҿаԥхьа иҭахаз ыҟоуп, уи ашьҭахь иҭахаз ыҟоуп, аха урҭ ззаҭахаз аус даара идуун. Аԥсуаа ҳамаҵ ҳазакәӡам, аиашеи аҵабырги реиҿагылара. Усҟан Аԥсны имҩаԥысуан, зны-зынлагьы ус иаҳҳәоит, иажәа дузар ҟалап, аиашеи амци ахьеиҿагылаз ҭыԥан. Ҳара ҳиаша усҟан аиааира агеит, иалзыршазгьы Шьазина Џьапуа-ԥҳа лҩызцәеи лареи роуп. Ара иҟоуп аҭыԥҳацәа уа зыхьӡ ану, абра итәоуп. Иԥхашьаны апрезидиум аҵәҟьа иахьа иааины имтәаӡеит. Ари ихынӡаиашоу здыруам, аха арҭ зны абри аҳәса рымш ҳәа акы азгәарҭоит. Убри аамҭазгьы ма рымширақәа ыҟоуп инаҳгәалашәо, ма аиааира мш ыҟоуп инаҳгәалашәо, аха еиҭахгьы исҳәахуеит. Уи зегьы ҳхашҭит, сымҳәаӡеит, уажәы гәалас исымоу зегьы сҳәоит ҳәа акәӡам ара сызгылоу, аха избанзар, ауаҩы иҟаиҵаз ахә анумшьалакгьы, иара имацара акәӡам илаурҟәуа, иара имацара акәӡам згәы нурхо, иҟаиҵаз иабзоураны иахьа иҳамоу зегьы ҳаӷрагылоуп. Убри ҳмыхьроуп. Убри ҳмыхьразы иахьа абра шәызегьы еизаз иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, ҳазхеизаз, ҳазхаҵгылаз, шәызхаҵгылаз аус даара ибзиоуп. Нагӡара ақәзааит Шьазинеи лҩызцәеи лареи иаҳзааргаз аиааира. Аиааира ҳамамзар, ара саԥхьа Арда Енвер-иԥа ишиҳәоз еиԥш, аиааира ҳамамзар, аиааира ҳзалацәажәаӡом. Иахьцалакгьы, ма џьеи имаӡала ҳалацәажәаргьы ҟалоит, аха ас аизара ҟаҵаны ҳзалацәажәаӡомызт. Уи аҭоурых ус иҟоуп, аҵыхәтәанӡа иузеилкааӡом иҟалаз, иаҳа еиӷьу, еицәоу. Избан акәзар, аҭоурых есымша имҩасуа процессуп. Аангылашьа амаӡам. Аҵыхәтәангьы ишыҟало ҳаздырӡом. Аҵыхәтәан ыҟаӡам анцәа иџьшьаны. Аха иахьа ҳахьыҟоу ала аиааира ҳамоуп. Убри ҳиааира ҳхамышҭразы, иаҳхамышҭроуп иаҳзаазгаз ауаа. Иаҳзаазгаз ауаа ҳхамышҭразы ирҭахыз, иззықәԥоз аус ҳхамышҭуазароуп. Убасҟан ауп ԥеиԥш анҳауа. Ԥеиԥш бзиа анцәа ишәиҭааит зегьы. Я заместитель министра обороны, полковник Бжания Давид Мирианович. Сохранение памяти об Отечественной войне народа Абхазии — это долг нашего поколения. Память о прошлом — это фундамент, на котором мы строим будущее. Считаю, что данная презентация является знаменательным событием, так как книга является не только инициативой по увековечению подвигов участников Отечественной войны, но и, кроме того, это акт патриотического воспитания нынешнего и будущих поколений. Главная сила таких книг заключается в том, что по свидетельствам именно современников пишется самая достоверная история. Главным же адресатом их является молодежь, которая всегда должна знать и помнить о подвиге своих отцов и всего народа нашей Абхазии. Подобные издания — это долг и обязанность по отношению к ныне живущим и ко всем последующим поколениям. Приказ министра обороны Республики Абхазия за номером 434 о награждении медалью Министерства обороны Республики Абхазия в честь 30-й годовщины Победы в Отечественной войне народа Абхазии наградить медалью «30 лет Победы в Отечественной войне народа Абхазии» Джопуа Шазину Шаликовну. Также наградить Джопуа Тали Шаликовну. Аибашьра аԥҵабырг. Шьазина Џьапуаԥҳа лымшынҵақәа лгәалашәарақәа ирызкны. Ҳарҭ зегьы цәаҩак-цәаҩак, ҟазшьак-ҟазшьак ҳамоуп. Сара ханатә убас ҟазшьас исыман, иахьа иаасхәоз ашәҟәы, ма иахьа ҳамҭа исырҭоз акәзаргьы, аҽныҵәҟьа инаркны аԥхьара салагон. Ҳәарада, иҟоуп инагӡаны узмыԥхьо, рацәак уаамҭа зумкуа, ухы зымхуа. Убас ааигәа иҭыҵыз Шьазина Џьапуаԥҳа лышәҟәы згозаргьы. Иара дзыжьыз Арда Ашәба иахьтә исоуит, лаҳәшьеиҳаб Ҭали Џьапуаԥҳа лымшынҵақәа реиԥш. Ҭали Џьапуаԥҳа лымшынҵақәа, лажәа, лвидео ҭыхымҭақәа аибашьра иаҭоурыххеит, жәлары еицырдыруеит, урҭ хәы змам, иреиуоуп, хаз шәҟәны иҭыҵыргьы, ҳәарада, ихҭыс дууп измауц, ироурц зҭаху рацәаҩуп. Автор гәык-ԥсыкала илыдысныҳәоит, уи убас еиԥш ала адунеи ахьабаз аԥхьаҩцәа иааныркылартә еиԥш иахьыҟалаз. Аха Шьазина Џьапуаԥҳа авторк лаҳасабала, сара сҿы дҿыцны, аибашьра лалахәзаара атәы шыздыруазгьы, уи иаԥсангьы иахәҭангьы илаҭәашьоуп Леон иорден. Изӡом абасҟатәи ашәҟәы быхьшәы агәалашәарақәа, алитература ду зызкыз ҳаибашьра аҭоурых ашьҭахь рацәак уи илҳәаран иҟои ҳәагь сгәы иаанагеит азныказы. Аха ашәҟәы аԥхьара саналага, хәыцшьа смоуит. Сызҿыз сусқәа наҟ снарыхеит. Аинтерес зҵоу уи лажәа, лнысымҩа, лылаԥшҵарышьа, леилыҷҷашьа, лаԥсуара схырхит. Срытҟәеит сгәы-сыԥсаҿы, ахәшьара ҳаракы роуит. Автор џьара илымҩатәны илеиуеит. Сгәы иҭоу зегьы аҩышьа сақәшәом. Изакәытә насыԥузеи ажәа уазҟазара ула иабо, иуныруа зегьы уаҩыртә еиԥш уҟазар. Абри азгәаҭа иахысҳәаауа, лымшынҵаҿы Шьазина Џьапуаԥҳа, сгәаанагарала, ҟаимаҭла ажәа иазҟазоу, зҳәатәы, зыҩтәы ацәыргашьа иақәшәо аӡә лакәны лхы аалырԥшит. Сара абас еиԥш ала исыдыскылоит аныха аҿаԥхьа илҳәазшәа иҟоу уи лгәалашәарақәа, лымшынҵақәа. Автор ҳасабс илымоу аибашьра амҽхак ду, уи апанорама зегьы алацәажәара, уи иазкны ҳҭоурыхҩцәа, ҳпублицистцәа, дара аибашьра иалахәыз ауаа ирҳәахьоу маҷым. Араҟа иубоит ҳаибашьра аҟәырҷахак, уи адаҟьақәак. Аԥхьаҩ аус имоуп автор лнысымҩаҿ. Лаҳәшьцәа, амедицинатә цхырааҩцәа днарываргылан, дызлаԥшыз ауаӷа имшхаратә, иахьеи уахеи уи лусуратә, зтәыла, зыԥсадгьыл зыгәхьаау, ирызхәыцуа ауаҩԥсы лҿы, гәыла-ԥсыла иҳараку аԥсуа ԥҳәызба лажәаҿы. Иҭыҵхьоу алитератураҿ убас амшынҵақәа рҿы изааӡарызеи зны-зынла изиуа автор аҭоурых дызлазынхаша ахәыцрақәа еиҳа идубалоит, ахҭысқәа рыгәра угартә еиԥш раарԥшра аасҭа. Шьазина уи аҩыза ахықәкы лымам, лажәа, лҩышьа, иаалырԥшуа амшқәа рыхҭыс, урҭ рҟыба-ӡыба, урҭ ршьаарҵәыра рыгәра угоит. Лаԥҵамҭа зегьы аԥсуа цәахоуп, уи ала еилаҳәоуп, еибаркуп. Араҟа аҭыԥ рымам ахӡыргара, ахырҽхәара, ажәа мыцхә. Иахьаҭыԥугьы аиумор цәырылгоит, угәы лыжьжьоит, иаалырԥшуа ахҭыс ахьанҭақәа урылылгоит. Егьыс автор лылаԥшҵар аламала акы аҩшәом, акамера иҭнахызшәа ҳҿаԥхьа лабҿаба иеилгоит. Лбызшәа аԥсуа бызшәа цқьоуп, ибеиоуп, иҳалҳәарц илҭаху зегьы рҿы еиҵахарак амам, лҳәатәы, лаарԥштәы лабҿаба убла ихгылоит. Иаазгарц сҭахуп абарҭқәа зырҵабыргуа ҭыԥқәак, цәаҳәақәак. Абар игәыҭшьаагоу, ухәы-ужьы еилазыргыло асахьа. Икаҳаз аснариад ицкашәҟьа иагеит. Аԥхынтә хаҵа имаацәыш Саламандр хацлакы амҩа ианыршәлан. Руаӡәы ишьазар акәхарын. Ана-ара ауаҩы ицәеижьқәа ҟәаҟәан амҩаду ианын. Амҩаду аҿықәқәа рҿы игылаз аҵлақәа ирхьынҳалан еиҵыхуа акьатеиқәа. Ари хлымӡаахуп. Ларита Ӷәанҷиаԥҳа лнапы целлофан ахарԥаны абаҩқәа шьҭыхны еидылкылон. Ахәцәа ахцәышьыҵәрақәа инадыркны. Аҭакар ишуаз амца рхаабыцуан зегьы, ауаҩ игәы иаазымычҳартә иҟан. Илызҭеи абри аҩыза амшәареи агәаӷьреи абри аӡӷаб хәыҷы? Ауаа рҽанырҵәархуа аамҭазы лара амҩа даныланы аԥсыбаҩқәа хәшәаны еизылгоит. Сгәы изычҳауамызт сахьлыхәаԥшуаз. Абраҟа журналистцәоу, изусҭцәоу сыздыруам, аха абарҭқәа зегьы иҭырхуан аҳәаанырцәтәқәак. Даҽаџьара. Атанк ҵаҟа иҭажьуп, аҷкәынцәа аҵахеит. Изларҳәаз ала, хыхь иақәтәан. Аҩныҵҟа иҭатәазгьы ҟаларын акгьы рмыхьыргьы рҳәеит. Исыздыруам уи иахьынӡаҵабыргу. Сыла ихыҵуам сызлаԥшыз. Аҷкәынцәа атанк иавагьежьуеит. Ишьҭыхтәын. Иаҵахаз аҵгатәын. Автортә хәыцрақәа, агәыԥжәарақәа. Ҳазҭагылоу закәытә рыцҳароузеи? Уԥсы дузымҵәуа, унапы узихьымшьуа, уҩны дузымшуа. Анаџьалбеит, ауаҩы дхагахозар, ухагахартә аамҭа ҭагылоуп. Ана-ара илыҩуа ашәаџьқәа ирызкны Альдона дӷьаҵәыӷьаҵәуан. Зхаҵара уадаҩыз ажәабжь хлымӡаах илаҳаз, иашам ҳәа ллырҳәарц лҭахын. Аиеи, Макона, ҳақәырхит, ҳақәырхит, ҳҭаацәа зегьы ршьит, Макона. Ирацәоуп абзазара иазку ацәаҳәа ҵаӷала нахьысны иаалырԥшуа аҭыԥқәа, урҭ зны амца уцрарҵоит, зны удырччоит, дарбанзаалак изгәакьақәоу иреиуоуп. Ари ашәҟәы иац афотосахьақәа ҳаибашьра хроникоуп, иҭоурыхуп, ҿыцбарах иудукылоит. Абас автор ана-ара иҟалҵо азгәаҭарақәа лажәа амҽхак дырҭбаауеит, акырӡагьы иаԥсоуп. Ҷыдала иалкаан иазгәаҭатәуп Шьазина Џьапуаԥҳа лаб Шьаликәа Џьапуа иҭаацәа, иӡӷабцәа, иҷкәынцәа ҳаибашьраан рлагала ду, еиҳаракгьы аиҳәшьцәа Ҭалиеи Шьазинеи аԥхьа инаргыланы. Урҭ енагь амилаҭ ахьӡала иҭабуп ҳәа заҳәалатәу иреиуоуп. Шьазина лымшынҵақәа исыдырҵаз хәыцрақәак рахьтә. Уажәшьҭа имаҷым ҳаибашьра иазку амшынҵақәа, агәалашәарақәа. Иамҩан избоит урҭ томқәаны реиқәыршәара, рҭыжьра, ркьыԥхьра. Ҳара ҳанҭыҵ уи еиԥш иҟоу азеиԥш аизгақәа ҵҩа рымам. Иаҳҳәап, аурысқәа рҿы 1812 шықәсазтәи аибашьра инаркны. Ари аус Аԥсуа институт ада аӡәгьы ихахьы изымгар ҟалап. Иуадаҩуп урҭ заҟа том ҟалаша зааҳәара, аматериалқәа реизгара аан ауаҩы ибарҭахоит. Сажәа хсыркәшоит Шьазина илызку зеиӷьашьарак ала. Хшыҩзышьҭрала, интересла сзыԥхьаз уи лымшынҵақәа агәра сдыргеит уи ашәҟәыҩҩра аус аҿгьы лхы ԥылшәар шлылшо, еиҳарак, ҳәарада, аибашьра иазку атематикала. Ари аус мариам асахьаркыратә ажәа зегьы даҽа знеишьақәак рыла еибыҭоуп, ихазуп. Автор абри ахшыҩзцара лыдылкылозар, ҳәарада, илҭаххоит аҽазыҟаҵара ҷыда аибашьра иазку аурыс шәҟәыҩҩцәа, америкатәи ашәҟәыҩҩцәа уҳәа рыԥхьара, алитератураҭҵаара иазку ашәҟәы быхьшәы рышьҭыхра. Ирызхәыцтәуп ажанрқәагьы, ажәабжь, аповест уҳәа. Абри азеиӷьашьаратә зцәырызго автор аԥсҭазааратә ԥышәа ду илымоу, хаҭала ашьаарҵәыратә еибашьра дагәылсит, ари зегьы ирыцкуп, ихадоуп. Ҩба, лажәа иадызбоит асахьаркыратә хәыцшьа, ахшыҩҵара, амаҷ-саҷ рызхьаԥшра. Урҭгьы ари аус аҿы имаакыроуп, иуасхыроуп. Шьазина, бажәаҿ зыӡбахә бымоу бҩызцәагь баргьы агәабзиара, агәыҭхьыӡара Анцәа ишәанашьааит. Мушьни Лашәриа, Октиабр цәгьа. Анатоли Ианкәа-иԥа, ажәа умоуп, ухаҵкы. Аԥсны амца анакы, ҳаи абааԥс, сшьамхы инанагошәа ихы анырҳәа, зани заби ааныжьны, зыҩны ашә ныдҵан, рҭаацәа рҟынтәи хәҩык еибашьра ицаз иреиуоуп Ҷлоу агәшашараҿы инхо анхаҩ бзиа Шьаликәа Џьапуа иҭаацәара. Урҭ еиҳәшьцәеи аишьцәеи фҩык ыҟан, хәҩык еибашьуан. Сара еибашьра ҟалаанӡа Ҭалиеи Шьазинеи раб иҩны ҩынтә-хынтә снеихьан. Ран аԥсуа шәҟәык дызмыԥхьац ыҟаӡамызт. Сара уахь снеилон урҭ рашьа, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгылаҿ аԥсуа литература аӡыргара, апропаганда аҟаҵараз аус ду иаҿыз Алик Џьапуа сицны. Уа сызлаԥшыз, усҟан Аԥсны иааҭыҵхьаз аԥсуа шәҟәқәеи дара аҭаацәа зегь раԥсуара иахӡыӡаауа амҩаԥгашьеи агәра сдыргеит, абри аҭаацәараҿы иӷәӷәоу уасхырк шышьҭоу, ҳмилаҭи ҳаԥсуареи зықәгылоу. Аԥсны еибашьра ианалага, уи ус шакәыз ҳнарбеит зегьы. Аныки абыки ирхылҵыз, ҩ-наҭак иааӡаз, хәҩык еишьеи еиҳәшьеи абџьар еицышьҭырхит. Аиҳәшьцәа Ҭалиеи Шьазинеи рабџьарқәа инарываркит мыц зымҳәаӡоз, ҳажәлар ирыхҭыргоз зегьы асаркьеиԥш иаазырԥшуаз аҭыхга камереи акалами. Ҭалиа аибашьраан лҭыхымҭа шамахак Аԥсны зегьы иадыруан, араҟа ҳтәылаҿы аус зуа ателехәаԥшрақәа аҩ-каналк рыла иаабахьан, аха Шьазина лымшынҵақәа рыӡбахә рацәак иҳаздырӡомызт, иӡырлгаӡомызт. Аха ҳара излаҳаҳаз ала, лҩызцәа ааигәақәеи лаҳәшьа Ҭалиеи илыдырцалаҵәҟьеит, дыкҿарцалеит, ихкьыԥхьлааны аҭыжьра иазлмырхиар рымуит. Уи ҳара зегь раԥхьа ажурнал «Алашара» аусзуҩцәа иҳаҳаит. Усоуп ҳара, ҩымҭа бзиак автор аҵыхәтәантәи акәаԥ аниргылалак, ҳцәа иалашәоит, иааимхны иҳамкьыԥхьыргьы ҳауӡом. Ажәакала, ҳаҩыза бзиа Арда Ашәба арҭ хәы змаӡам анҵамҭа мшынҵақәа рҭыжьразы ҳаԥхьаҩцәа рахь агәырӷьаҿҳәаша иара игарц шиҭахызгьы, «Алашара» ааицәаҳгеит, х-номерк рҿы иаҳкьыԥхьхьеит, ашықәс анҵәамҭазы афбатәи аномер аҿы ихҳаркәшоит. Даара иҳақәуп арҭ аҩ-шәҟәыкгьы адунеи ахьырбаз, иахьҭыжьхаз, урҭ ибзиаӡаны ирныԥшуеит ҳаибашьра аҭоурых, ҳажәлар рфырхаҵара, ргәымшәара, ргәаӷь. Зегь раԥхьа иургылаша, урҭ рҩышьа уаршанхоит. Аибашьра амца иалкәкәааны ишанҵоугьы, рыԥхьара уаналагалак урышьҭӡом, иаахуркәшаанӡа. Насгьы, аибашьраан иҩу ашәҟәы, уи аибашьра еибган иалҵыз аибашьҩы иҩызоуп. Даҽакала пату ақәҵатәуп, даҽакала ахә шьатәуп. Сгәы иаанагоит, арҭ ашәҟәқәа ԥсуа ҩнаҭацыԥхьаӡа инагатәуп ҳәа. Наҟ-наҟ ртиражқәа ирыцҵаны иҭыжьтәуп, аурысшәалеи ҭырқәшәалеи еиҭагатәуп. Хымԥада иаԥхьароуп мшын нырцә инхо ҳашьцәагьы. Даара иҭабуп ҳәа раҳҳәоит ҳаҳәшьцәа Ҭалиеи Шьазинеи аибашьраҿ абџьар иалшаз аҟара ажәа иахьалдыршаз, иахьҳзеиқәдырхаз, амца иахьҳзалыргаз хәы змаӡам ҳҭоурых. Нас иџьашьатәӡами, акыр шықәса раԥхьа ахаҵа маҭәа лышәҵаны, зшьа зуз Дырмит ду икамаҷыҷ лнаҩс иахьиз, зыԥсадгьыл ахьчараз, ҳаҷкәынцәа ҳалымқәа иаарывагылаз Аџьапуа ԥҳацәа аиҳәшьцәа гәакьақәа Ҭалиеи Шьазинеи? Иџьашьатәуп, аха еиқәхаз ҳаҷкәынцәа рҭоурыхи иҭахаз рфырхаҵареи мҳәакәа ирзаанмыжьит урҭ, иҭрыжьит, уарӷьа иакызар уарма иузамыркуа, ҳашьцәа, ҳашьцәа, зтәыла зшьала изкәабаз ирызку ашәҟәы ссирқәа. Ҳажәлар шәрыгымзааит, ҳашьцәа, урҭ шәара ахьыршәыгәқәа реиԥш шәрылԥхаауеит. Сара иахьа уажәраанӡагьы исзеилкааӡом, Иабантә иандәықәу абарҭ аҭыԥҳацәа, иабантә ара Толик ибзианы иҳәеит, иахьҭыҵыз ашҭа аӡбахә иҳәеит. Уи саргьы издыруеит, аха зегь акоуп, абри дара урызхәыцуазар, абарҭ аиҳәшьцәагьы аишьцәагьы. Ара есымша аиҳәшьцәа мацара ракәӡам, аишьцәа зегьы аибашьра агәҭаҵәҟьа иалагылаз роуп. Аибашьра мацара акәым, иара ҳаԥсҭазаара есымша рыда ԥсыхәа аҟамкәа иаҟаз роуп дара зегьы. Аибашьра анаҟалагьы убыс иҟалеит. Раб дырзыԥшын, иахьылыҩуашәа ижәбоит, дылзыԥшын, баа, абрак басҳәар сҭахуп ҳәа. Убригьы убыс иҳәоуп. Абри иԥҳа нас иҟаз ибон, иахьыҟаз идыруан. Абарҭ рыԥсы ҭаны изалҵуама, изалымҵуама ҳәа аб ихьаа, ан лхьаа, уи даҽакуп, убригьы аныԥшуп. Сара баша исымҳәаӡеит. Иабаанагеи абарҭ ауаа ҳәа азҵаара, уи зҵаара гаӡоуп иара, аха сгаӡарагьы санашәыжьла. Арҭ рхала ракәӡам. Сара аибашьра зегь шәеиԥш, иара Сулҭан Сасналиев ишиҳәахьаз еиԥш, Владислав Арӡынба ишиҳәахьаз еиԥш, аибашьраҿ аиааира ҳзыргаз анацәа аиҳәшьцәа роуп, аҳәса роуп ҳәа ииҳәаз, уи ажәа ԥшӡаӡам. Сара аибашьраҿы ар рԥызацәа рацәаҩӡан, афырхаҵара аазырԥшыз, убырҭ зегьы-зегьы дрылкааны иӡбахә сҳәар сҭахуп Баҭал Кәыбахьиа. Баҭал Кәыбахьиа напхгара зиҭоз абарҭ аҭыԥҳацәа, урҭ иреиҳаз, урҭ раҟара рзымчыз, урҭ ирхьыԥшны афырхаҵара ҟазҵоз шырацәаз еиԥш, аӡәгьы дыҟоуп ҳәа саҟаӡам. Ныр иҟазшьа хәыҷык иџьбароуп, егьиуп дызларычҳауа сыздырам, аха уа даара дыбзиан ҳәа усырҳәон. Уи зын, а? Сара схауп. Абри, абрагьы иануп, аӡәык, ҩыџьак, гәыԥқәак абри аҭыԥҳацәа рфырхаҵара атәы зҳәо. Абри ажурнал иҭыҵит, макьана иҽеилаиҭымҵӡац иара. 30 шықәса хыҵра иазкны, аха атираж зегь рызҭмыжьит. Цыра иҟарҵаз абра аныҳәа аан иаҳшақәаз роуп. Абраагьы иҳәоуп, абраагьы иҳәоуп. Абри ауаҩы, абри ауаҩы, абри ауаҩ ду, сара сшаҳаҭзар ауеит, уи дышрыхцәажәоз, ишиҭахызи дышрыхӡыӡаауази атәы уанахәаԥшлак, агәра умгарц залшаӡом. Абри иара ииҳәоз ажәақәа ишәгәалашәап. Абри хәыҷык иаасыркьаҿуеит шьҭа. Нугзар Нури-иԥа, исыркьаҿуеит. Насгьы сахьцогьы Ҭырқәтәыла ауп, абри ашәҟәы уахь инеихьеит ҳәа сыздырӡом. Убри ашәҟәгьы ус исымоуп, аха нас даҽакгьы суҭаргьы ҟалап. Абри Ҭырқәтәыла, абри изҳәада, абра иҳәеит, Толик иҳәеит, абри абас еиԥш иҟоу ашәҟәы, ҭырқәшәала, нас аԥсышәала иаԥхьо рацәаҩуп, аха зегь акоуп ҭырқәшәала, ԥсышәала иамыԥхьогьы дара аҭырқәцәа ракәзаргьы абри иаҳхаҳгаз атәы рдыруа иҟазар даара иаҭахуп, убри хәыҷык абрахь сахьцо сзалацәажәозар убри ауп. Ҵакыс исымоугьы саашәыкәыхшоуп. Измаҳаз ддагәан, длашәын илыԥха зымбаз. Насыԥ зқәышәҭуа ҟәарак ҳазнаган, иҳахьша, ихьырцаз ишаз. Саашәыкәыхшоуп, Аԥсны дазӡатәны илаԥш ажәҩан ахь ирхон. Аамҭа зыбжьанҵәаз жәытәи ҿатәи еиԥгалан ижәлар еиқәирхон. Саашәыкәыхшоуп, ибылра кәицқәа ирхылҵыз амца ҿымцәа еиқәуп. Саашәыкәыхшоуп, изҭакыз ахыцқәа ԥыххаан, хақәиҭра мҩа иануп ижәлар. Зԥеиԥш адунеи аԥеиԥшу, харантә иаауа цоит хара, ирхыҩуа ибжьы ҽа бжьык еиԥшым, наунагӡа сукәыхшоуп, Аԥсынра. Арҭ ажәақәа зҳәоз шәа ижәдыруеит, нас ари иара лассы-лассы иҳәон убри ажәа, саашәыкәыхшоуп ҳәа убри ззиҳәоз зегь раԥхьа игылаз аҭыԥҳацәа, анацәа, убарҭ ракәын. Урҭ рыда иааирагь шзыҟамлоз, аԥсынрагьы шзыҟамлоз идыруан. Сара агәалашәарақәа калашәа сырзыҟоуп уиаҟара. Агәалашәараҿы угәалашәара, уара ухы угазгьы ухы умгазгьы угәалашәар ҟалоит, еиҳарак ухы умгаз угәалашәар ҟалоит. Ус иҟақәоугь ҳамԥыхьашәоит, иаҳдыруеит, аха ас еиԥш иҟоу «Амшынҵеи агәалашәареи» сеидкылан сазрыхәаԥшырц. «Амшынҵа» Вишьала иҩуп. Нас иугәалауршәар, уи саргьы стәаны уажәы егьа хк сгәаласыршәап. Шаҳаҭ змам сфырхаҵарақәа ртәы сҳәар ҟалоит. Аха ус акәымкәа, абри уалак насгьы сара абри бзиа дызбоит, саҳәшьак, сыԥҳак, бзиа дшырбо убыс бзиа дызбоит лара. Абри ахәыҷы усҟан зынӡа дхәыҷын. Абри илхылгаз, абри зегь зылхылгеи, абри ҟалашьас иамааз, ишԥаҟалеи ҳәа абас азҵаара иахьа уажәраанӡагьы аҭак сзыҟамҵаӡац. Иарбанзаалак жәак, сара ачықәсацәа среиԥшуп, сышәҟәыҩҩуп рҳәоит азыҳәан, саԥхьаӡом, изыҩуеит акәымзар саԥхьаӡом. Аха ари ашәҟәы анаашьҭысх, сара уаҳа исзықәымҵаӡеит. Аухагь сылзасны акы ласҳәеит, аха уи атәы ара исызҳәаӡом изакәу. Абас еиԥш иҟоу ашәҟәқәеи, абас еиԥш иҟоу амшынҵақәеи, хыҭхәыц акәымкәа, ну, алитература литературоуп, уа хыҭхәыцгьы ҟалароуп, еилкаауп, аха абас еиԥш иҟоу рылоуп иахьа ҳажәларгьы ҳҿаргьы шааӡатәу. Мамзар акы, егьи жәеинраала бзиа зҩыргьы аибашьра иазкны агәра ргаӡом. Иаԥхьар иргәаԥхар ҟалоит, иргәамԥхар, аха ус акәымкәа, ара зыгәра умго цәаҳәакгьы ыҟам, иарбанзаалак кәаԥкгьы ыҟам. Сара абри иҭабуп идуӡӡаны ҳәа иасҳәоит. Уи Шьазина, ари лымхрагь даара ишыцәгьаз уи саргьы издыруеит, исаҳахьеит. Убри илымпыҵыркәкәаарц зылшаз Аслан Аҩӡба даара иҭабуп ҳәа иасҳәоит, аԥхьаӡа убри иоуп. Убри ицәырганы ауаа рахь инеиртә еиԥш иҟазҵаз иара ибзоуроуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Уи ашьҭахьгьы ус адызулаз рацәаҩуп, Арда иоума, даҽаӡәума, даҽаӡәума, аха уи шыҟалаз уи иакәӡам, аус злоу иара абри. Ара Ҭалиа лтәы лышәҟәы лара илуам, нас арҭ ус иҟоуп дара Џьапуа. Ҳамоуп, абар иҳамоуп. Џьапуа ус иҟоуп, рыӡбахә амцхә уҳәаргьы руам, аха уи лышәҟәи уи иҟалҵази атәи уи хазцәажәароуп, уи сара сазҵаауазар аԥсуа жәлар, ҳаибашьцәа аԥсуа жәлар Аԥсны еиқәдырхазар, ахацәа, абарҭ ҩыџьа аӡӷабцәа еиқәдырхеит ҳәа сгәы иаанагоит ҳфырхацәа. Урҭ иахьа иҟаӡам ҳәа акәымкәа, иҟоушәа, рыԥсы ҭоушәа абас иҳазынзыжьыз урҭ, Саҭанеи Гәашьа илыдкыланы иумҳәозар, даҽаӡәы иузидымкыло абри афырхаҵара аадырԥшит. Са иҭабуп идуӡӡаны, абас еиԥш иҟоу злыҵыз аҭаацәара, шәашьцәагьы шәаргьы шәеигымкәа, шәыжәлар шәрыгымкәа, насыԥ шәыманы зегь ҳшәықәгәырӷьо убас Анцәа шәҟаиҵаат. Ари бара ашәҭқәа бырҭоит, ашәҭқәа бара ибықәнаго ашәҭқәа са исзыԥшааӡом. Иҟоуп Аԥсны афырхаҵа Баҭал Кобахьиа. Знаете, вспоминая фразу, перефразирую, Пастернака не читал, но книга понравилась. Я, к сожалению, вот имел время часик перелистать её. Вот скажу такую вещь. За эти 30 лет очень много всего, что писалось о войне, издавались какие-то книги, но некоторые я читал, некоторые перелистывал, но никак не мог понять, о какой войне идёт. Я никогда не чувствовал свою сопричастность с теми событиями, которые описывают. Я читал, тут за час успел перелистать то, что сделала Тали, это очень важно. Будут ещё художественные произведения, будут ещё воспоминания, но это хроника. Это хроника одного человека в одном месте. Она не рассчитана на то, что она описала всю эту хронику, она давала свои ощущения. А ощущение её я очень люблю, потому что это человек, с которым я, ну, год и 15 дней, можно сказать, был в таких невероятно тяжёлых условиях. И я честно говорю, если бы вот как-то тут сейчас он говорит, герой Абхазии, ничего бы этого бы не было бы, если бы я с этими женщинами не был, потому что очень тяжело было за ними идти, приходилось бежать либо рядом с ними, либо иногда вперёд забегать. Но и такого не случалось. Я помню, в какое-то наступление, когда мы пошли, и потом оказалось, что это провальное наступление, когда Тали Джопуа, у меня это есть рассказ, я надеюсь, Гена не вычеркнул там, когда переводил. И Тали Джопуа говорит: «Мы пойдём впереди вас, ничего не бойтесь», и мы пошли за ней. Это было, это факт. И я считаю, что все факты должны быть описаны. Шази, я тебя очень люблю. С тобой было очень надёжно. Знаешь, мне всегда казалось, что, ну, не знаю, что казалось, что мы должны описать. Свои первые воспоминания о войне я начал писать в октябре 93-го года. Ахра Бжания мне тогда дал какой-то роботрон, компьютер. Я из любопытства на нём печатал и допечатался. И написал страниц много, вот. И у меня роботрон сгорел, и все данные сгорели. И я думаю, как хорошо, что он сгорел, потому что это было вот это кровью исписанные строки. И я очень рад, что я до сих пор, вот Шазина, наверное, тоже молодец, что она сегодня это опубликовала, потому что 30 лет назад вот это читалось бы, может быть, не так сложно. А сейчас я читаю, и я думаю, что несмотря на ту боль, ужасы, в которых находились эти девушки все, вот всегда они думали о чём-то, о любви, о победе, о своих друзьях. И даже есть хроника Тали Джопуа, ну, то есть странно, вот, да, в окопах они поют такие замечательные песни. Вот это была война, в которой они были, я за это её люблю. Спасибо тебе огромное. Я вообще считаю, что, конечно, Шази, вот эта книга очень важна, но она должна быть переведена. Тут сказали, что в Турции должны почитать. Я считаю, что и в Абхазии должны её читать. И есть люди, которые не читают на абхазском. Её надо издать и на русском языке, чтобы все могли это читать. Потому что, когда мы говорим, вот тут кто-то сейчас сказал, меня резануло немножко, говорит, молодёжь не знает, что было. Ну и что не знает? Вы не помните, мы не помним, что было. Мы хотим забыть эту историю. Кому-то она мешает, эта история. Я, честно говоря, в последнее время себя не очень комфортно чувствую, куда бы я ни пришёл, говоря о своём воевал, не воевал. Это не имеет значения. Мы строим свою страну, мы её сделаем хорошую. Если не помнят те, которые причастны к этому по времени, я имею в виду причастность по времени, то как молодёжь будет помнить? Вот такие книжки дадут возможность людям читать. Вот тут я посмотрел, тут нету вот этого пафоса, который меня раздражает, когда о войне пишут. Мне не нравится это. Когда я пишу с пафосом о войне, это значит, я предполагаю, что я стою на высоте этого пафоса. Не было такого. Шази, спасибо тебе за мягкую, такую лёгкую, вот такую, я бы сказал, порой лиричные воспоминания о войне. И было бы странно, если бы ты их не написал, потому что ты один из немногих, который очень остро чувствует всю жизнь. И у тебя замечательная дочка. Я хочу сказать, что я имел счастье с ней 5 лет поработать. Великолепную девочку ты воспитала, великолепную книгу, но я думаю, ещё что-нибудь мы почитаем. И, может быть, когда-нибудь и я издам. Просто я не думаю, что вот это произойдёт быстро, но когда-нибудь. Иҭабуп, иҭабуп зегьы. Иҭабуп. Зина, Тали, даараӡа иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Шәара шәызхысыз ашьаарҵәыра мҩа, ари зегьы аҩрагьы, аҳәарагьы цәгьоуп, аха абас иумҳәар, ҳашьҭахьҟа игылоу аҿар ирыздырӡом. Абарҭ рымшала ҳашьцәа, ар рымаҭәа зшәыз, рымшала иахьа зқьҩыла аҷкәынцәа рыԥсы ҭаны иҟоуп. Амца иалагылаз, ҳаԥхьа игылаз, абарҭ рымшала ирацәаӡаны зыԥсы еиқәхаз аҷкәынцәа иахьа аҭаҳцәара иалоуп, ахәыҷқәа рааӡоит. Абри мартовское наступление ижәдыруеит ибзиаӡаны. Убра ахәцәа, ашьцәа рацәан, нас даара аҭагылазаашьа цәгьан. Убра ҳаҳәшьцәа хәымтә-фымтә аӡы ирсны ахәцәа рыргон. Ахацәа измиасыз ыҟоуп, Гәымсҭа. Абас ааԥсара дуӡӡа ҟарҵеит. Пирациацыԥхьаӡа, жәылацыԥхьаӡа иахьабалак ҳаԥхьа игыланы, ихәыз дҿарҳәон, ишьыз деиқәыркуан. Абас аџьабаа дуӡӡа збаз роуп. Сара исыцын аиҳәшьцәа, Кәырқьаа рыԥҳацәа рҩыџьагьы, аӡәы ахабҩык дҭахеит, Раиа, аԥсаҭа бзиа. Ҳаныхәны аҽны 30-ҩык аҷкәынцәа инреиҳаны аԥсҭазаара иалҵит, ааха ӷәӷәа ҳауп, ихәыз ыҟан. Раиа рыцҳа днеин, ҷкәынак дыхәны дахьышьҭаз, ихәра ҿалҳәоит ҳәа дзаҿыз, лара ааха ӷәӷәаны илоуит лгәаҵа ааигәара. Аҷкәынцәа неин, дҿаҳҳәоит ҳәа иалагеит. Ус лҳәеит, сара ахаҵа инапы скьымсӡацт, аԥсыха сышәҭ, шәыскьымсын, лҳәан, 5-6 минуҭ рашьҭахь лҽааиқәылкит. Абас ламыс змаз, ҳаҭыр змаз, агәы зызҭаз ҳаҳәшьцәа, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит зыԥсы ҭаны иҟоу. Шәыла еиқәхаз рацәоуп. Иахьа абарҭ рыхьӡ зҳәо баҟак Аԥсны иҟазар ҳҭахуп. Абра аҭыԥгьы алхны иҟоуп. Абри Ешыра апост уанылахыслакгьы, Начач Вова дахьтәаз аблиндаж жәдыруазар, абни аҳра кыр ахәаҿы. Убра апроектгьы аҟаҵара иаҿуп, аха ԥырхагақәак амоуп, уи есымша ара аӡә дыԥырхагамхар ҟалаӡом. Иахьа абарҭ ирызкны акы ҟаҳҵоит ҳәа иалагаз, убра иаԥырхагахо, сара уи диашоуп ҳәа исыԥхьаӡаӡом. Шьазина, даараӡа иҭабуп, бара бааԥсара, Талиа лааԥсара, ҳаҳәшьцәа зегьы аибашьра иалагылаз, шәааԥсара баша иԥхасҭамхо, абри аиааира иҳамоу адунеи иақәлахо Анцәа иҟаиҵа, шәагымзаат Аԥсынра. Бзиара шәықәзаап. Абри ашәҟәы раԥхьаӡа снапы ислыркит Шьазина лаҳәшьа Ҭали Џьапуа-ԥҳа баԥхьа абас Шьазина илгәаӷьит ҳәа иансылҭа, аҽныҵәҟьа аҩны саннеи аԥхьара саналага, абжа аҟынӡа саннеи, аиаша шәасҳәап, ну, абри аибашьра ахҭыс, ахлымӡаах, ахьаа, абарҭқәа зегьы сгәаланаршәан, сзамыԥхьо салагеит. Сышьҭалеит, сызмыцәеит, адырҩаҽны ишьҭысхит, еиҭа убыс исыхьит. Аха схы саиааин, аҵыхәтәанынӡа саԥхьеит. Иашаҵәҟьаны, абра саԥхьа ицәажәоз ишырҳәаз еиԥш, шьала иҩуп, гәыла иҩуп, абыржә иахьа иахьҭыҵыз, абыржә иахьа 30 шықәса ашьҭахь, убригьы иашаҵәҟьаны исыԥхьаӡоит, избан акәзар, ари аибашьра, абарҭ аҭаацәарақәа рзы абри аибашьра макьана инымҵәаӡацт. Дара раҳәшьаԥа Едик Хонелиа иԥсыбаҩ макьана иԥшааӡам, ихаҭара шьақәыргылаӡам. Убыс иҟоу аҭаацәарақәа даара ирацәаҩуп. Сара абра санаԥхьоз, уамашәа нас иубаратәгьы иҟаӡам, избан акәзар, ҳара ҳахәаԥшуан Ҭали Џьапуаԥҳа лынҵамҭақәа рҿы убырҭ рфырхаҵара. Аха абас есҽны илыҩуаз санаԥхьоз, Лолита Ӷәынџьиаԥҳа зынӡаск дқәыԥшӡан. Лаб иашьа иԥа дааигеит абрахь, аштаб ахь. Дыжәга, абааԥс, ари аҩны дтәар луӡом, абрахь аибашьрахь илыхоит, сымцар ҟалом ҳәа дааигеит. Ари сара иџьасшьеит, иашаҵәҟьаны абарҭ ахәыҷқәа, ҳара иҳаламшаз, анацәа ирыламшаз, абарҭ аӡӷабцәа, Аиаҳәшьарагьы, анрагьы, аиҩызарагьы аибашьраҿы иҟарҵеит, раԥхьа хаҭала анацәа рыхьӡала сшәеихырхәоит. Абри, убра даҽа хҭыск ыҟоуп. Нас ара уаанӡа ирҳәахьеит, аха сара абри ашәҟәы аҟынтәи. Амина иахаԥжәоз, ну, алаф рҳәон ахацәа. Ахацәа, Рауль Смыр, абри Амина дахаԥжәеит, арҭ Шьазинараа иҵагыланы иргоит, иара дырҭынчуеит ҳәа иалагоит, иара алаф иҳәоит, ргәы ҟаиҵоит. Абарҭ ахҭысқәа зегьы ҳара ҳазхысыз афырхаҵаратә мҩа, иашаҵәҟьаны иаҳхашҭыр ҟалаӡом. Абарҭ имцар ҟалон ахацәа зегь гылазҭгьы, аха иҟоуп ахацәа згәы ҭрысыз. Аха урҭ сара срықәӡбом, зегьы ирылымшозар ҟалап, аха изылшозгьы имцаз ыҟоуп. Абарҭ изылшоз, имцаз рхаҭыԥан абарҭ аӡӷабцәа афырхацәа гылеит. Ҭабуп идуӡӡаны, сшәеихырхәоит. Исҭахуп сара Шьазина лаамышьҭахь Ҭалигьы абарҭ асахьақәа инылҵаз зегьы-зегьы еизганы шәҟәыкны иҭлыжьырц. Избан акәзар, ари аҭоурых ҳа ҳазнысыз ҳхашҭыр ҟалаӡом. Абра лара инылҵеит: шәиԥхьыӡ згымхаша аибашьра. Шәиԥхьыӡ згымхаша аибашьра уаҳа ҳара ҳАԥсынтәыла иҟамлааит. Аринахысгьы абзиарақәа рзыҳәан ҳаиԥылалааит. Абарҭ агәалашәарақәа есымша аибашьра иалҵыз ианышәҵала, ари ирҭахуп уаҵәтәи ҳабиԥарақәа. Ҽаанԥшӡала шәнеи, Ҭали Џьапуаԥҳаи Шьазинеи ирыдысныҳәалоит. Абра аԥхьа даналагаз убыс илҳәеит лара. Аида Ладариаԥҳа дысԥылан, зӷьаҵәыӷьаҵәуа амшын ҵақәа зҩыр сҭахуп, аха изланысҵо сымаӡам, лҳәеит. Лара далаган аблокнот лылҭеит. Сара иахьа абри аблокнот бзаазгеит. Еиҭаҩла иахьатәи аԥсҭазаара, бара ибгәалашәақәо зегьы абри Гагра ахақәиҭтәраан исырҭеит, аха сара хаҭала беибысҭар сҭахуп, шәныҳәазар. Нас абра иҟоуп даҽакгьы. Ари аиааира, 30 шықәса ахыҵра, абра угәы иадырҵо значок, абригьы нас ишьҭан. Ҽаанԥшӡала шәнеи. Иахьа Шьазина ҳаизылкит. Сгәаҿы еиуеиԥшым агәалашәарақәа цәырызго ахҭыс иадҳәало аус азын. Аиаша азыҳәан, аибашьра ҟалаанӡа еибадыруаз ҳакәызҭгьы зегьы аибашьра ҳаизааигәанатәит. Абри ашәҟәы анаашьҭысх, зегь раԥхьа ианаахсыртла, иснырыз иахьагьы сцәа иалоуп, исылымҵӡац. Ахьаа. Ҿымцәаара змам ахьаа. Сыла ихгылоуп иҳацәҭахаз аҷкәынцәа. Иахьа Аԥсны ԥхьаҟа изгашаз, егьырҭ атәым ҳәынҭқаррақәа иӷәӷәа ҟацаӡа ирылазыргылашаз. Усҟантәи аамҭа азыҳәаны ахьаақәа зауз аҿар 35 шықәса зхыҵуаз рнапы ианхалеит ӷьырак. Иҭабуп даараӡа абри ашәҟәы аҭыжьра аџьабаа адызбалаз зегьы, алашара ахьабаз, ҳнапаҿы иахьыҟоу иахьа. Сара издыруеит Ҭали лымшынҵақәагьы ҭыҵны ишыҟоу. Агәыӷра сымоуп, уажәшьҭарнахысгьы амшынҵақәа змоу хәыҷы-хәыҷла издыруада ицәырыргар. Зны саргьы акы анысҵақәашәа салагеит, аха акалами, ажәеи, ақьаади сареи цқьа ҳаиқәшәом. Сгәы иҭоу ақьаад аҟынӡа исызнагаӡом азыҳәан, ҳаиқәымшәеит ус. Иҭабуп, иҭабуп, Шьази, даараӡа. Абзиара шәымаз еизаз зегьы. Сара ажәақәак бҳәар сҭахуп, лышәҟәазын анылҳәа, раԥхьа ус сыӡбит, нас снагыланы сара схатә ажәала ак сҳәап сҳәеит, аха схы сырԥхашьар ҳәа сшәеит, ариаҟара аҵарауаа ахьтәоу, ахатәрауаа ахьтәоу азыҳәан исҳәар исҭахыз ақьаад ианысҵеит, ақьаад аҟынтә исышәзаԥхьарц аҭамыз. Шьазина Џьапуа-ԥҳа лышәҟәы аԥхьара санналага инаркны, зыӡбахә лҳәоз ахҭысқәа зегьы киносахьак еиԥш саԥхьа ииасны ицо иалагеит. Урҭ ахҭысқәа зегьы аибашьра иалиааз хҭысқәоуп, илхылгаз хҭысқәоуп. Урҭ хыҭҳәааны исахьаркны иҩӡам, лылала илбаз ауп, илхылгаз ауп. Уи шықәсык инацны аибашьраҿы илхылгаз лыԥсҭазааратә мҩоуп. Аибашьра иацыз агәаҟра, аԥсҭбарақәа, алаӷырӡ, амчымхарақәа, аиааирақәа ныԥшуеит. Ари амшынҵа лара лымацара лнысымҩа акәӡам иаанарԥшуа. Лара зыӡбахә лҳәо зегьы рнысымҩоуп уҳәар ауеит. Уаҟа иаалырԥшуеит дызцыз аибашьцәа рфырхаҵара, ргәымшәара, реихӡыӡаара, реизыҟазаашьа. Ари ашәҟәы сара иаҳа исызгәакьан сгәаҟынӡа инеиз шәҟәуп. Избанзар, лара зыӡбахә лҳәо зегьы сара издыруаз роуп. Ҳарҭ баталионк аҿы ҳаицын. Сара уи санаԥхьоз, иҳавыршьааз аҷкәынцәа зегьы сыбла ихгылон, иҿыцны ахьаацәгьа исзынрыжьуан. Ари ашәҟәы аҟны зыӡбахә лҳәо ауаа рҭынхацәа аӡәы иҷкәын изкны иануп, даҽаӡә иаб, аӡәы иаҳәшьа лыӡбахә даҽаӡәы иан зҳәаз еиԥш, урҭ рзын арҭ ахҭысқәа ианрыԥхьо, рхьаа иҿыцны ахы цәырнагозаргьы, иаҳа хәыҷык ргәы иқәныҳәалоит. Арҭ амшынҵақәа ирыԥхьо аҿар рзынгьы ирҵагоуп, иҭоурыхтә шәҟәуп, акы иазнархәыцуеит, акы деилнаркаауеит. Абри ашәҟәаҿы лыӡбахә лҳәоит ахәы ҳаракыра хбҩык агараан иҳацәцахаз раԥхьатәи амш инаркны аибашьра иалагылаз ҳҩыза медеҳәшьа Раиа Кәарықьԥҳа лыхәра анҿарҳәоз атәы. Араҟа Алик Смыр ибзианы аӡбахә иҳәеит. Убри аҭыԥ сара санаԥхьоз, иҿыцны исгәаланаршәеит уи лҭахара шыҟалаз. Ахысрақәа ианрылага, аблиндаж ҳҭалеит. Рациала адырра ҟалеит, ахәцәа ыҟоуп, ацхыраара ҳҭахуп ҳәа. Аблиндаж аҿы Раиа, сара, Зина Қаҩԥҳа, Оксана Ҩӡԥҳа, акомбат Қамсҭа Арба, иҵегь аҷкәынцәа ыҟан. Рациала ас анырҳәа, Раиа дыҭҟьаны ддәықәлеит. Баангыл, хәыҷык еихсыӷьп, ахысрақәа нас бцап рҳәеит, аха лара илымукәа дыҭҟьаны дцеит. Ҳара иаҳзымгәаӷьӡеит аҭыҵра, лара дымшәаӡакәан дцеит, дахьнеиз дызгараз ахәра лоуит. Шьазина ари раԥхьатәи иҭлыжьыз шәҟәуп, егьлықәманшәалахеит. Аринахысгьы илзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа лнапы знакы анаукатә усаҿгьы, лыԥсҭазаараҿгьы. Иҭабуп ҳәа иасҳәап абри ашәҟәы. Иахьа ҳара ицәыргақәҵаны абра ҳадыргылаз ашәҟәы макьана сара снапаҿы имааиӡацт, иагәылоугьы сыздырӡом. Аха изласаҳауала, анахьынтәи арахьынтәи иагәылоу даара аинтерес зҵоу акоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Лымҳаҭасла издыруеит сара сыӡбахәгьы џьарак абас ишану, аха иану макьана цқьа исыздырӡом. Сара Шьазинеи Ҭалеи рҭаацәара даара исзааигәоуп, избан акәзар, сара ҭаацәара сананалга, сахьнанагаз ақыҭараҿы исзааигәаз гәылацәан. Дунеихаангьы исхашҭӡом зыԥсаҭа бзиахаша раб хазына, иҳаҭырла, иԥхаӡа иажәақәа сара сахь исзикуаз. Саргьы даара ҳаҭырла сизыҟан. Даара абзиа аибабара рыбжьан сара сабгьы, иара ихаҭагьы, иахьа урҭ аҩыџьагьы ыҟаӡам, рыԥсаҭа бзиахааит. Абас еиԥш иҟоу исзааигәоу аҭаацәара иалиааз аҭыԥҳа, аибашьраан иеивагылаз иҳаҳауп, нас ишыжәдыруа еиԥш, иахьа иҳадылгалаз ашәҟәы, макьана сшымыԥхьацгьы даара ҳаҭыр сзақәуп, избан акәзар, издыруеит, иагәылоу, иану зегьы мцрак аламҵакәа, хыҭҳәаак аламҵакәа, ииашоу ахҭысқәа шракәу. Ажәа шәасыршьыр сҭахым, иҭабуп идуӡӡаны ҳәа ласҳәар сҭахуп Шьазина. Иҭабуп идуӡӡаны, Шьазина, ибыдысныҳәалоит бышәҟәы аҭыжьра, ари нахысгьы иҵегьы аҩымҭақәа бнапы иҵысуа, ари нахысгьы агәабзиара ду быманы, быхшара хазына лынасыԥ ббо, ҳаргьы ҳаигәырӷьо, абас еиԥш аҭагылазаашьа Анцәа ибиҭааит. Аԥсҭазаараҿы иҟоу зегьы иреиҳау афырхаҵа дивагыланы аԥсуа ԥҳәызбацәа анеибашьуаз. Урҭ рхаҿсахьа наунагӡа аҭоурых иазаанрыжьит. Ашәҟәы иаԥхьаз сыруаӡәкуп сара. Даара иуадаҩуп, аиаша шәасҳәоит, иара абри мшы-мшыла илыҩуа зегьы рҿы хаҿсахьак цәырҵуеит. Уи 30 шықәса раԥхьа иҟалаз уагәыларгыланы, аԥхьатәи амш инаркны аҵыхәантәи амш аҿынӡа уналгоит. Исҳәар сҭахуп, аԥсуа бызшәа ссирала иҩуп. Лҳәоуқәа роума, рышьақәыргылашьоума, аԥхьаҩ дхыхны дылтәылтәуеит. Лара убри иаԥхьозаалак ихаҿы акыраамҭа ихамышҭуа убарҭ ахҭысқәа дрылагылоуп. Иҭабуп идуӡӡаны ҳәа шәасҳәоит зегьы аибашьцәа, аҳәса еиҳараӡак изылшаз ахаҵамԥҳәысра аарԥшра. Ҳарбанзаалак иҳахәҭоуп шәҿаԥхьа ахырхәара. Ажәытәан ус иҟан, имеибашьыз еибашьҩы дихцәажәаӡомызт. Аха иахьа ус аамҭа ҟалеит, убри аҟынтә згәы зыхьуаз, ишәызхәыцуаз, наҟ-наҟтәи шәԥеиԥш шәлахьынҵа, зхала изчаԥаз, асахьа ҭызхыз, ахааназ адунеи иақәлаз ауаа шәоуп. Абарҭ реиԥш ахацәа, аҭыԥҳацәа зааӡаз анацәа, урҭ зегьы иреиҳауп. Лассы-лассы амузеи иаҭаауа анацәа ҩбаҟа ражәа шәасҳәар сҭахуп. Ҩыџьа зыҷкәынцәа анышә иазҭаз Фируза Барцыц ҳәа дыҟан. Аҷкәын еиҳабы аԥҳа диман, аҩбатәи дҭаацәараӡамызт. Есымша агәара луаз бжьык қәыҩуан. Сыбжьы раҳар сҭахӡам агәылацәа, избанзар, есымша дҵәыуоит ҳәа рҳәар ҳәа сшәоит. Есымшакәым, есминуҭгьы сҵәыуалар сҭахуп анышә иафаз сыҷкәынцәа рзы, аха урҭ рыԥсадгьыл еиқәхоуп, рыԥсадгьыл иахаҿызаауеит ҳәа шылҳәоз, абас иҟаз анацәа, аибашьра анеилга ашьҭахь, Аԥсны хы-ҵыхә 298-ҩык анацәа ыҟан. Иахьа урҭ зынӡа имаҷхеит. Убас еиԥш аҭагылазаашьа ҟалааит, абарҭ аинститутқәа ҳамоуп, анаукатә усзуҩцәа рацәаны иҟоуп, убарҭ анацәа иаанхаз рҭоурыхқәа анҵаны шәҟәны иҟарҵартә еиԥш. Сара Ҭали Џьопуеи Шьазина Џьапуаԥҳаи иҟарҵаз аус дуӡӡа ари ҭоурыхтә ҭынха дууп. Абарҭ ашәҟәқәа маҷны иҭмыжькәа, иарбан ԥсыуа ҭаацәазаалакгьы, иаҳҳәап, имеибашьыз аҭаацәарагьы, иаԥхьо иалагар, убарҭ ирыхшаз наҟ-наҟ ирбоит аҭоурых, зыԥсадгьыл зыхьчаз ахаан зхашҭра шиқәым. Сара сахәаԥшит, иҭшәыжьыз 300 цыра роуп иҟоу. Ак сыман, иахьа ахы-аҵыхәа ахьыҟоу сыздырӡом, исымхны иргеит, аҵыхәанӡагьы егьсзымԥшааӡеит иахьыҟаз. Амузеи азы аҭаху баҳҭоит бхаҵкы. Ииашаны исышәҭозар иҭабуп ҳәа шәасҳәап. Ԥсыуа ҭаацәарацы, исҭаху акәӡам, ԥсыуа ҭаацәарацыԥхьаӡа ирымазароуп, иҭабуп идуӡӡаны, ахаан абри аибашьра иаҿагылаз, зегьы иахьа зыԥсы ҭаны иҟоу убарҭ ҳарҭ Гәдоуҭа араион аҿы еизаҳгон, ирызку фильм дук ҭырхратәы аҳәынҭқарра. Аҳәынҭқарра аҳәынҭқарран иҟазҵаз рҿахәы рҳәо ирызҭаз ҳаибашьцәа зегь роуп. Иахьа аҳәса ракәым, Аԥсны афырхацәа ҳәа ахьӡ зху заҟаҩы дҭҵаамда, ианҵамда, заҟаҩы нымҵакәа рыԥсҭазаара иалҵда, убри зегь реиҳа ирыцҳароуп. Рызегьы еидгыланы џьара икылсыр рҭахызар, раԥхьаӡа аибашьҩы дышьҭыхны дышҳамоу рбозароуп. Ус дыгәҭыжьны дшыҟоу рбар, абиԥарагьы ус иазныҟәоит. Иҭабуп шәҿаԥхьа схырхәоит зегьы, абзиара шәымаз. Ҭабуп, Гәыгәыца, бхаҵкы. Шьазина лымшынҵа ансылҭа, инарҳәы-аарҳәуа сахәаԥшуан, кыраамҭа аԥхьара сцәыуадаҩын. Иашоуп, абри илас-иласны ателехәаԥшрала Ҭали Џьапуаԥҳа иҭылхыз акадрқәа анцо, сахәаԥшӡом сара, сазыхынҳәыр сҭахӡам, исхасыршҭыр сҭахуп, иаша азыҳәан, аибашьра. Аха аибашьра ухашҭыргьы ҟалаӡом, уи ҳара ҳҭоурыхоуп, зҭоурых зцәыӡыз, изхашҭыз, ихьу усгьы иаҳдыруеит. Иаасыртит Шьазина лымшынҵа. Иџьасшьеит, иаша азыҳәан. Зегь раԥхьаӡа иргыланы сара исҭахын еилыскаарц. Сара исоуз, аибашьраҿы исоуз ацәаныррақәа, игәасҭаз, сылала избаз, еиԥшума Шьазина ианылҵо абри амшынҵаҿы ҳәа? Иџьоушьаша рацәоуп. Избан акәзар, аиашаҵәҟьа, абри аӡә изыҳәан ишылымҩыз, лхазыҳәан ишылыҩуаз удырыртә иҟоуп иара. Избан акәзар, убраҟа абзиеи ацәгьеи убасҟак еиҟароуп, са схаҭагьы иџьасшьеит, иаша азыҳәан. Аибашьра аригь усуроуп. Ихьанҭоу, агәырҩа зцу, ашьа зцу, ашьра зцу, аԥсра зцу усуроуп. Зегьы ирылымшозар ҟалап иара. Убри аанарԥшуеит Шьазина лымшынҵагьы. Убраҟа иоуп убарҭ ҩызцәа аҭыԥқәа, амоментқәа, аишьаз изыбҩи ҳәа сгәы иаанаго. Избан акәзар, ҳара иахьа зегьы фырхацәан иаҳбоит. Аха усҟан аибашьраҿы изымеибашьуаз, иалачаз, иалахәмарызгьы ауаа рацәан. Убри акгьы лҳәоит. Убри азыҳәан, аурыс иҳәан еиԥш, это очень дорогого стоит, убри ҭоурыхуп, убри азыҳәан Шьазина идуӡӡан иҭабуп ҳәа басҳәар сҭахуп сара аиаша. Аибашьра атәы аиаша аазырԥшуа абри амшынҵа шәаԥхьа зегьы, избан акәзар, аибашьра атәы зҳәо иароуп. Аиааира 30 шықәса аназгәаҳҭо аламҭалаз абри аҩыза ашәҟәы аҭыжьра даара акраҵанакуеит ҳәа сгәы иаанагоит ҳаибашьцәа зегьы рзы. Ари баҟоуп, ари ҭоурыхуп, ари ааӡагоуп аҿар еиҵагылоу зегьы рзы. Зегь реиҵкьыс сара сгәы ззырԥшаауа, лара лхаҭа Шьазина аибашьра иалагылаз, абарҭ ахҭысқәа, иара сара снапаҿы исымкыцт ашәҟәы, аха ахҭысқәа рызегьы зхызгаз, изхьааз, избаз, лнапы иахьыҵыҵыз абри ашәҟәы. Шьазинеи сареи ҳаибадыраанӡа мгаҩ-мцарак иалыршаны аҷкәынцәа, аибашьцәа аҩны ианааиуаз, есқьынагь шәыӡбахә рҳәон, амедеҳәшьцәа иаҳзыруа ҳәа. Нас Рафаель дынҭахан, ҳаизааигәахеит, настәи ҳаиԥыларақәа. Сара иҭабуп идуӡӡаны ҳәа басҳәарц сҭахуп абри Фырхаҵарыла аибашьра иалганы абри амшынҵа гәаларшәагас иахьҳзаанбыжьуа. Бҩызцәагьы баргьы шәызнысыз гәаларшәараны инхааит. Анаҩстәи ибымбыҵаҵо ашәҟәы аҭынчреи Аԥсны аизҳазыӷьареи ирызкхааит. Ибзеиӷьасшьоит агәыцқьара, агәамч, бҩызцәагьы баргьы, ақәҿиара дуӡӡақәа бусураҿы, шәаԥхьаҟа ԥеиԥш лаша. Ахьӡ аԥша шәыгымзааит, аиааира ҳзаазгаз зегьы. Нагӡара ақәзааит ҳиааира. Маҷк ҳара ааԥсазар ҟалап, аха. Сзыхцәажәарцгьы сҭаху Шьазина лакәӡам, Ҭали лакәӡам. Ахаҵа ихаҵа, агәымшәа. Руаӡәк ҳахь ҳхы шаауа идырыр, сышԥыԥразҟуаз. Аҷкәынцәа рацәаҩын, аха Шьазина зегь реиҳа илзааигәаз лхәыҷ иаб Гиви дбар дысгәаласыршәар сҭахуп. Хашҭра иқәымзааит. Уи иеиԥш ахацәа ӷәӷәақәа рацәаҩын. Максим Аџьба дыҟан, Кәыркәыр Аџьба ара дтәоуп, Масик Царгәыш, Рафаел захьӡыз, урҭ зегь рыӡбахә аҳәара салагар, акыраамҭа садхалоит, аха сара иалкааны лҩыза, лхәыҷ иаб Гиви дбар дысгәаласыршәар сҭахуп. Акызаҵәык факт сҳәо, абри марттәи ажәылара ааны Шьазина Аӡыԥсы лхьыкәкәа аспортбаза аҿаԥхьа абра дамба даватәоуп, ҩыџьа иԥхаҵәы-ԥхаҵәы еилаҳәаны аӡы ишҭамлаз ҩашьаӡом. Иааин, ари дрыцҳахәаша ҳәа аӡы иалылгаз здыруада? Агәыр ҳаҭани, агәыр бзиа амедеҳәшьцәа ирымамзи, нас, ирхәо рзыҳәан иҳаҭ ҳәа дыркит. Аа, шәара шәхәыма, лҳәан. Мамоу, аха иаҳҭахуп, рҳәеит. Сара ахәцәа рзы исымоуп, наҟ шәысԥырҵ, лҳәеит. Нас руаӡә иҿашәоз ажәа иҳәеит. Дыцәҳаит. Сара абас 5 метра стәан, иаасгәамԥхеит, аха савтомат аашьҭысхын, сҿынасхеит. Убри аамҭазы ахықәала еиԥш Гиви дсывҟьеит. Ишимчыз ашәақь шьхәала абни ажәа бааԥс зҳәаз даниҿас, ҵыԥх дыԥсызшәа дааҳәын дкаҳаит. Егьигьы аахаршаланы иҿеикын, абыржәыҵәҟьа шәықәсыршәц акәымзар, шәҩыџьагь шәысшьуеит, иҳәан. Ахәаца-хәацаҳәа рхы рықәыжьны ицеит. Иашоума, Ҭали, Шьазина исҳәо? Абзиара шәымазаат, ажәлар. Сара аӡәы ҳәа ижәбо, саргьы схәын санырхә, шаҟа џьабаа сыдылбалаз, даже инагӡаны исыздырӡом. Еиҭа абра ҳаҳәшьаԥшаца дтәоуп, лхаҵкы сзаат, Иулиа Багаҭелиаԥҳа, зыдунеи зыԥсахыз Оксана Аҩӡыԥҳа, аиҳәшьцәа Кәырқьԥҳацәа, сылаӷырӡ аауеит, уаҳа сызхәыц саҭашәымҵан. Нанҳәа мза 14, 1992 шықәсазы ҳаԥсадгьыл ашәарҭара ду ианҭагыла, хатәы бызшәада, ԥсадгьылда ҳанхарц, ҳҵас, ҳқьабз, ҳҭоурых ихәаҽырц, бџьаршьҭыхла иҳақәлаз аӷа хәымга иҿагылеит зықьҩыла аԥсуаа рҵеицәа. Рашьцәа, рҩызцәа инрывагылеит рхымшаҭа аҭыԥҳацәагьы. Аибашьра ианалага актәи амш инаркны Аиааира амш аҽнынӡа хаҭала дызлагылаз, лыбла иабоз ахҭысқәа ирызкуп Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт афольклор аҟәша аҭҵаарадырратә усзуҩ Леон иорден занашьо Шьазина Џьапуаԥҳа лышәҟәы «Амшынҵақәа», «Шәиԥхьыӡ згымхаша аибашьра», 1992–93 шықәсқәа. «Амшынҵақәа» еидызкыло ашәҟәы, жәаҳәарада, акрызҵазкуа ҭоурыхтә баҟоуп. Араҟа иаарԥшуп ауаҩытәыҩса игәы ҭызшьаауа ахҭысқәа, ҳажәлар ирыхдыргаз алалампыл, ахлымӡаах. Амшынҵаҿы ирацәаӡоуп угәы ҭызшьаауа, инарҵауланы узырхәыцша ахҭысқәа. Аҵеи дины адәы данықәла инаркны, уи раԥхьаӡа иргыланы, иԥсадгьыл азы дыхьчаҩуп. Аха заҟа рылдыршазеи, заҟа фырхаҵарыла, гәымшәарыла рхы аадырԥшызеи аҭыԥҳацәа? Ҿырԥштәыс иааҳгозар, ӷәӷәала ихәны иҟаз амедеҳәшьа илыцыз ахәшәқәа, ахьааршьыгақәа лхазы иаанмыжькәа, лыхәра ахырҩа аҭаны ихәыз аибашьҩы ацхыраара илҭон, игәы лырӷәӷәон. Амшынҵаҿы иаҳбоит ахәра ӷәӷәақәа рыхҟьаны ажәылара ицоз рҩызцәа ирыцны изымцоз аибашьцәа рхымҩаԥгашьақәа, рфырхаҵара. Уи аамҭазы рҩызцәа рааигәа иахьыҟамыз азы ишыгәжәажәоз. Ахәра ӷәӷәақәа змаз, избанзар, хыԥхьаӡара ирацәаҩны ҳаибашьцәа рыхәрақәа ирымаз иахьынӡалшоз иҵәахны ираахаз, аха аӡбахә мҳәакәа, рымч иаарымнахаанӡа рҩызцәа ирывагыланы еибашьуан. Ас еиԥш иҟоу ахҭысқәа шаҳаҭра ду руеит ҳажәлар доуҳала рыӷәӷәара, рыԥсадгьыл гәакьахь ирымоу абзиабара, ахӡыӡаара. Ас еиԥш иҟоу ахҭысқәа заҟа ирацәоузеи Амшынҵаҿы! Амшынҵа уанаԥхьо иубоит акәамыжьра аамырԥшыкәа абасҟак ауадаҩрақәа дыриааины, аԥсуа жәаԥҟа ишаҳәо еиԥш, ацәгьеи абзиеи рышьхәа еивҵоуп ҳәа, Шьазина Џьапуаԥҳа Амшынҵаҿы дыззааҭгыло алаф зҵоу ахҭысқәагьы. Ҳәарада, уи иаанарԥшуеит аԥсҭазаара ԥхьаҟа ишцо, уаҵәтәи аԥеиԥш азхәыцра. Амшынҵа еиднакылоит кра зқәым абарҭ аамҭатә ҳәаақәа: иацы, иахьа, уаҵәы. Амшынҵа ԥхьаҟатәи аԥеиԥши уаҵәтәи аамҭеи, ҳажәлар знысыз рҭоурыхи инарҵауланы иаҳәоит. Аибашьра амца шырацәалагылазгьы, Шьазина Џьапуаԥҳа илыллыршеит аибашьра хлымӡаах ҳажәлар ирзаанагаз ахьаа, агәаҟра, алахьеиқәра ақьаад ахь аиагара. Амшынҵақәа, шәиԥхьыӡ згымхаша аибашьра, наунагӡа абиԥарақәа ирзынхо доуҳатә ҭынхоуп. Абас еиԥш иҟоу аҵабырг аазырԥшуа Амшынҵа цхыраагӡа духоит ҳаибашьра ҭоурых ҭызҵаауа аҵарауаа рзы, акырӡа ихәарҭоуп ҳҿар рааӡара знапы алаку зегьы рзыҳәаны. Иҭабуп. Аҵаҟеи насыԥи Анцәа иланашьааит ашәҟәы автор ажәа лысҭар сҭахуп, Шьазина Џьапуаԥҳа бхаҵкы. Иҭабуп, иахьа еизаз зегьы, абзиара шәықәзаат. Ҳаҭыр зқәу Аԥсны аиҳабыра рхаҭарнакцәа, ҳаибашьцәа, ҳҵарауаа, ҳинтеллигенциа рхаҭарнакцәа, иҭабуп ҳәа шәасҳәарц сҭахуп шәусқәа ааныжьны иахьа арахь шәахьымҩахыҵыз азы. Даара исзыцәгьоуп анацәа зыхшара ааӡаны еибашьра изышьҭыз, шәҿаԥхьа схырхәоит. Шәҿаԥхьа схырхәоит аибашьра иалагылаз ҳаӡӷабцәа. Шьала икәабан иаҳзаазгаз, аиааира ҳзаазгаз ҳаибашьцәа фырхацәа, инаунагӡахааит ҳиааира. Иара убас иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп аханатә нахыс абри ашәҟәы азҿлымҳара аҭан, аҭыжьра еиԥсоуп, егьҭыжьтәуп ҳәа адгылара ҟазҵаз, ацәыргара зыбзоуроу, аҭоурыхтә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа алахәыла акорреспондент, апрофессор Аслан Аҩӡба. Уи, ишырҳәо еиԥш, напхыцла исымихит. Аԥсуа ҭҵааратә институт адиректор Арда Ашәба, иара убас аҭыжьразы иацхрааз, аиааира амшныҳәа иахьыгӡаны иҭыҵыртә ахылаԥшра азҭаз, аџьабаа дызбалаз акьыԥхьаҩны аиҳабы Саид Роман-иԥа Аргәын. Иара убас акьыԥхь аусзуҩы Нака Гәынԥҳа. Даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәоит, рџьабаа рацәоуп. Иҭабуп ҳәа расҳәоит ажурнал «Алашара» аредакциа алахәылацәа, ҷыдала аредактор Анатоли Лагәлаа. «Амшынҵақәа» раԥхьаӡа акьыԥхь ашҟа иахьцәырыргаз азы. Хымԥада иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп асоциалтә ҳақәа рыҟны аӡыргара мҩаԥызгаз аҵарауаа қәыԥшцәа Саида Ҳаџьымԥҳа, Риҵа Сақаниаԥҳа, апоет Дмитри Габалиа. Даҽазныкгьы даараӡа иҭабуп ҳәа шәасҳәоит иахьа еизаз, зусқәа кажьны, аамҭа ԥшааны иахьа абраҟа иааиз зегьы, аусумҭа иахцәажәоз, ажәаԥхақәа зҳәаз зегьы иҭабуп. Уаҳа аибашьра анцәа иҟаумҵан. Хаҭа-хаҭала, ҩнаҭала зегьы абзиарақәа шәыдыскылоит, аманшәалара шәыдыскылоит. Шәгәыхәтәқәа зегьы шәрыхьӡааит зегьы. Иҭабуп абас жәаԥхала, жәалыԥшаахла иахьшәыдышәкылаз. Иҭабуп зегьы. Иҭабуп ҳәа зысҳәараны изыхәҭаз, аха исзымҳәаз саҭашәымҵан, иаанхаз. Иҭабуп даараӡа. Абзиара шәыхьӡааит. Аринахысгьы бнапы злабкуа рҿиарак, еизҳарак иатәу усзаат, агәаҳәара бымазаат, бара бышьҭеихыла рацәаҩхаат, асахьаркыратә жәа ԥшӡала афырхацәа ргәырӷьара иазку, рхылҵ иазку азыҳәа бҩыртә еиԥш агәаҳәара Анцәа ибанеишьа. Ус акәзар, уаҳа аӡәгьы ажәа шәыцыртәым, Тимур, ухаҵкы сцеит, жәақәак уара иуҳәар, иҭабуп ҳәа уҳәап, ихҳаркәшоуп. Иахьа ҳара абри аӡӷаб иахьаҳазлацәажәо аирак ҳаиҵбылоуп, зегь раҵкыс деиҵбуп, ҳара аибашьра ианалагоз ари дхәыҷуп ҳәа ҳлыхәаԥшуан. Аха ус иҟалеит, иахьа шәусқәа кажьны, шәусқәа кажьны, шәызҿу зегьы ажәа ҟәандақәа лызҳәаны, сара иџьасшьеит сахьышәзыӡырҩыз, Шьазина, сара издыруа лоума, даҽаӡәума ҳәа сгәы иаанагеит. Иҭабуп идуны еизаз зегьы, абзиарақәа рзы шәеизалаат, абас шәанеизо, абри иархыргаз агәаҟра бааԥс ҳажәлар иацы, жәацы изхысыз, уаҳа уи аҩыза ҟамлаат. Шәанеизо, ҳанеизо абас, абри иҟалаз ҳалацәажәарц азыҳәан, аԥхьаҟа ишыбзиарахо ҳҳәарц азыҳәан ажәлар ирзеиӷьу ҟалаат, абзиара шәзыԥшызаат, ҭабуп ҳәа шәасҳәоит идуны зегьы. Иҭабуп зегьы, иҭабуп ашәҟәы зызку, ашәҟәы иазыӡырҩыз, ашәҟәы иаԥхьаз, ашәҟәы иаԥхьаран иҟоу, ҳазшаз Анцәа ибзианы ҳаиқәиршәалаат, ҳҭоурых мыӡаат, ҳаԥсуара мыӡаат, ҳҳәо еиқәшәо, уск еицеиҿаҳкаауа Анцәа иҟаиҵаат, ҳазшаз дшәықәнаҟьаат зегьы.